Kita udah dapetin rambut Samsul. Sekarang gue bagi. Langsung dicoba aja, Bos. Langsung. Ini. Satu aja. Selembar, selembar. Ambil satu. Pakai, pakai, pakai. Palingan juga kuatnya cuma bentara. Heh, Demak, diem. Hahaha, gue ada ngerasa kuat nih. Bismillahirrahmanirrahim. Angkat, Bos. Tong, makasih ya, Tong ya. Untung ada lu sama Samson, Tong. Kalau enggak, wah gimana? Tong, iya. Ya, sok kuat banget ya. Emang Tong kuat juga. Amin Salim, lu bawa dia anak ke rumah sakit buruan. Waduh, Pak Sabar, itu banyak warga. Iya, kayak kagak tega Pak Sabar ngeliat begitu. Aduh, Masya Allah, mules bawaannya. Nggak tega Pak Sabar, tak tega. Hah, Bang Samin, Bang Salim biarin ayang bawa ya. Kebetulan tetangga aye. Wah, bener. Beneran banget, Bener, Bang. Udah, Bang. Makasih ya. Makasih, Bang ya. Tolong, Bang, kalau bisa bawa ke rumah makan, Bang. Ke rumah sakit, ke rumah sakit. Gue jedodin nih. Sungguh. Iya, iya, hati-hati. Iya, iya. Mbak Dokon, Mbak Dokon, Mbak Dokon. Mbak Dokon, Mbak Dokon. Ayo. Oh, hati-hati Mbak Dokon. Yaudah yuk, kalau gitu entah Mas Samson pamit dulu ya. Assalamualaikum. Heh, lu bertiga sebenarnya tahu apa kagak sih? Si Samson itu siapa? Iya, terus. Bos, kenapa sih si Samson tuh kuat banget? Tahu. Gue juga gak tahu asalnya dari mana. Ah, begini. Menurut Siti sih, kalau misalnya si Samson itu kuat, wajar. Masalahnya dia bekas anak gunung. Mana itu gunung apa? Kidul. Nah ya, Gunung Kidul. Makanya dia kuat karena dia suka bekerja keras dan tidak sombong, ya kan? Demak, demak. Cerewet amat sih lo. Bos, mendingan sekarang kita ke rumahnya Sintong. Habis itu kita intipin deh. Apa sih rahasia si Samson? Iya, benar. Ya udah, sekarang kita ke rumah Tong. Yuk. Yuk. Juga yuk. Lu bertiga tenang ya. Gue pengen nguping nih pembicaraan Tong sama si Samson. Oh iya, Samson. Ngomong-ngomong soal kekuatan kamu, kayaknya bukan dari otot sama makan sayur deh. Kayaknya ada kekuatan lain, ya kan? Kamu benar, Tong. Kekuatan Samson juga ada di rambut. Makanya tadi kalau kamu lihat, rambut Samson akan mengeluarkan cahaya jika dipakai mengeluarkan tenaga. Tuh kan. Samson, udah malam nih. Entong ngantuk, kita tidur yuk. Yuk. Benar kan? Gue juga pernah ngeliat rambutnya si Samson tuh bercahaya. Hah? Waktu dia lagi ngangkat pohon. Waduh. Bos. Hah? Ayo punya ide. Apa Gimana kalau kita gunting rambutnya si Samson? Nah, bener tuh, Bos. Kita gunting aja rambutnya si Samson. Abis itu kita pakai deh. Pasti kekuatannya si Samson bakal pindah ke kita. Waduh. Apa nggak ada yang lebih bagus lagi selain nyolong rambutnya si Samson? Hei, Demak, diem lu. Kami aja kalau berisik ya. Diem. Hah, bener juga lu kata Cup, Din. Nanti kalau ada kesempatan, kita colong, kita gunting rambut si Samson. Oke deh, Bos. Cari. Sekarang udah malam banget nih. Ntar gue dicariin mama kayak lagi. Yaudah, yuk. Cepetan. Buset. Assalamualaikum. Salam. Masya Allah. Son, belanjaan itu dari pasar lo angkut sekaligus. Iya, Pok, biar nggak bolak-balik. Ya udah deh, Son. Mama mau ke dalam rumah dulu ya. Mama mau ngeliat Sintong tuh, soalnya tadi Mas suruh dia masak air. Lo kalau capek tiduran aja. Ya, Pok. Oh. Irfan. Wah. Ayo, Pus. Emaknya Sintong udah ke dalam. Iya. Nah. Waduh. Si Samson tidur. Oh iya tuh dia tidur. Sempat tidur. Gunting lampu. Ayo gunting. Ya udah ayo, Bos. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Jangan ada yang berisik ya. Nih, mumpung si Samson lagi tidur, kita gunting rambut. Cepetan deh, Bos, gunting sebelum dia bangun lagi. Oke. Pelan-pelan. Cepok. Sip. Udah banyak nih, Bos. Udah banyak tuh. Ini kalian nih, gue nggak ada kantong. Udah banyak belum? Ah, sip kalau gitu. Ya udah, mendingan sekarang kita buru-buru out, buru-buru cabut. Ayo, nanti dibagi. Si Samson cepet-cepet bangun dia. Ya udah, yuk cepetan yuk. Ayo. Nah, sekarang kita udah dapetin rambut Samson. Sekarang gue bagi. Langsung dicoba aja, Bos. Langsung. Ini. Satu aja. Selembar, selembar. Ambil satu. Pakai. Palingan juga kuatnya cuma bentara. Heh, Demak, diem. Hahaha, gue ada ngerasa kuat nih. Bismillahirrahmanirrahim. Angkat, Bos. Tar dulu. Kalau gue ngangkat sendiri, kagak ada yang nonton, cuman lu bertiga, kagak seru. Hah, mending kita panggil warga-warga, ya nggak? Aja. Wah, para warga, sini, kan enggak? Warga sini. Dengerin ya. Memet bakalan ngasih pertunjukan. Memet bakalan ngangkat batu. Nah, karena Memet adalah manusia kuat. Mau lihat? Apa rahasianya, Met? Nah, para warga, rahasianya Memet itu pakai rambut Samson ini. Wah, demak. Nggak segala. Sabar. Nah, yang mau bayar 2.000. Satu lembar 2.000. Makasih ya. Ya. Lumayan, dapat duit. Demek, gara-gara lo tuh rambutnya jadi tinggal dikit. Ya, tapi kan gara-gara gue juga duit kita jadi banyak. Kadang-kadang lo pinter juga. Udah, yuk. Kadang-kadang doang. Kita cabut yuk. Yuk. Udah, yuk. Mak, Samson kok rambutnya dicukur? Ih, tadi sih belum, Bang. Kok sekarang udah cukuran aja? San, bangun, San. Tolongin emak, San. Tolong masukin karungnya ke dalam warung. Ayo. Kenapa jadi berat gini ya? Masya Allah, rambut Samson ada yang motong. Baru entah pengen nanya. Emang Samson potong rambut? Enggak, Tong. Kayaknya ada yang motong rambut Samson pas tidur tadi. Tong, Samson lama sekali, Tong. Son, kayaknya ada yang ngejailin lo deh. Siapa yang ngiseng ya? Gak, kepengen ndang surprise dari mama kayak anaknya mama kayak kia jadi perkasa. Untung yakin gue gokin. Ora percaya, bukti kan. Ya.